Sur mamitu tapna panglagtuna. Karino? Hausi ukiba saktamdu kaino? Dada. Sur makada famthaduna wana khangli. Julie sensilagtuna. Papa, kaidawrage? Kaishu dawdi. Dada, kaishu ningsing mangamdraba. Sur nokladuna. Kaino? Aibu ngawbra. Kai ningsing doino. Chanu tholagtuna walda nga thazaduna machindu melaga kapli. Julina. Papa, lao, pamungda sanase. Sanasi ko. Chanu haifet cheptharaktuna mapa machagi mataudu yengduna mapi sintharai. Dada, nangbu gyan taro kaidawbage? Ai khangba ngamdre dada. Aibu nushina chanu haina amuktadi kaubiyo. Aibu chanu haina amukta kaubiyo. Lolita chanu gi lengzumda pairaduna. Chanu nangna dumna wakhalan tharabadi imadi kari oigani. Isor mabu thazaba thamo. Chanu mapidu taithokladuna. Ima, aina dadabu tasengnamak nungsiba thoklabadi dada nahanagum halakhiniye. Ai thazaye. Dada soidana gyan lakhiniye. Matam kharadi haukre. Adubu sur gyan taba kaubadi laite. Ahingi matamni chanu thawan michak singdubu yengduna lairi. Ngasigi mamlaba thasi asida thawan michak nahaki kafet ngaliba mangalna mamlaba tiasibu magun kayada laikhraba. Munna yengladuna. Ima, baba, pupu, aigi tause yengbada nungaibro. Aigi punsida changyeng kaya ni yengge khalliba. Changyeng kaya yenggadaba walibage. Pupu gitungin akiba khongse. Khongfam chana leban biro pupu. Nasu khangba ngamdre. Mapidu taithoklaga. Dada bu asumna kayang kuina. Hotkige haibano. Dadagi maral karino. Lekha taraba aigi punsibu kanbibagidamакlo magi maral. Hayo ibudaw. Dadagi maral bu kaino. Karigumba maduna oirabadi. Maral dubu lang silibido aine. Ifamda chayakto pibiyo. Dadabudi makata na wahan birano. Aina lan bangaktane. Dadabu wahan birano. Magi hanagi punsida amuktadi sinabiyo. Sur tumlambadagi khangawdi mikap tholakpa. Chanu kaptuna laibadu ubada haugatuna. Chanugi manakta fatchangduna. Kaigino kapide. Kapkano. Ai nungaiteba. Surgi wahaidu tabada chanu khangawdi. Surbu konsiladuna kapjarakpa. Sur karishu khantharuba tawdana. Chanubu konsinbiduna. Kapkano. Ai nungaitese. Nangi nokpa phajaye. Kappa phajade. Chanu khang mangamdraduna wana taniklaba khonjelda. Dada, nangi na tause. Ai khang mangamdre. Ai gi awabase karamba matamda khangbirakani. Ai dadagi nungsi iri ngaibada ware. Sur chanubu mathadagi langthokladuna. Nang naido ai gi ingyan tadreba. Aduna tumasilao kapanoba. Nongaladuna makoi loinamak makada chak chari. Makada sukong kumkhidraba machana kumaktuna chak chabadu urabada Lolita aduki matik harauba haibadu oire. Lolita na Chanu ngasidi kadaidano ma chalusidana. Bubwa kaidano. Chanu surda onsiladuna. Dada kayeng ninge koiba satse. Sur ngaya wakhal tawze kari khallurabano khangdana. Ising yamna layba midi amata laytaba achikpa mafamda. Surgi wahaidu tabada chanu khangawdana maithongdu momonoglakley. Chak tokladuna makoi hana chatkiba mafamduda thaurakli. Chanuna kaka sida yaraniye. Garidu khamladuna kumlai. Julina papa sanausilao. Surubu puduna chatkre. Chanu sumyeng lambadagi isingi imaida chatuna mafamdugi fazabadu yengzaduna mamitu ushilli. Samudragi isingi imaibu kanana khangba ngamgani.
Chanu imai thakta leptuna leiringai khangaude isingi akanba ireina Chanu bu chentharakpa Dada kanna kauzaduna ising ireiduna chenthagre Sur khangaude Chimbal thongda Chanu gi mingta bu lauzaraktuna ising thakta chongthakre Julisu mapabu kauraga chensin ge tawi Lolita masubu pharaduna Isuthoibi yade changono ngaiko Julie mama bu kuyeng yengi leitrabada peri peri tauraga Mama bubo mama di mama kadai no bubo masubu konsin biduna Mama do kaishu tauri papa na ne soidana purakani ye Chanu iroi bahitabana makhutu wana thangkal amlaga haithakre Sur iroi duna Chanu gi thaina ukiba saktam dubu ningsingli Ningsing lubada sur khangaude mapi sintharakpa Chanu machinda sonjaramduna Chanu gi khudang du fakhre Chanu gi phibam ubada chakna mathada konsinduna pukhalai Mama Julie mama gi matau du ubada kanna laurai Mama surangakna Julie da yengduna karai Lolita su chensilakduna Thoi Chanu kaidorabage Ha Chanu kaidorage Mama Chanu kaishu tauroye Machagi wahaidu tabada ngakna machabu yengakduna Icha thoi Chanu bu laimaida hitamduna mabukta namli Sur mapitana ningamdana Chanu se mitpango dada nang bu kauriye se mitpango Chanu Icha thoi Lolita makhut ani lonaraduna mapi sintharaduna mathakta yengkhatli Julie sangsinduna mamagi masadu nomladuna Mama se hagoloba Papa kaigino mama na tumise Papa hagdooba Surangakna Papa Julie kaptuna Papa se mama amta hagdooba Sur chimbaldagi isingdu chingthokli Chanu mayadagi ising onthoraktuna lokhurai Sur masadu nena tana sor hontorai Chanu tapna mamitu panglakpa matamdadi Sur mangda famduna leirambadu ubada yang wana Dada Chanu khangaude Chanu bu chingkatuna mathada chena konsinjaduna ningamdana kapcharai Chanu dingakna konsinba ngamdana leiri Surna Chanu nang dadagi kaishu khandabro aibu dhadoktuna chatkriba kaigino aibu nungsibabu aduk shonbra ha karigino ai kari oihongni khangba ngamdriba kaigino nang aina waraga nangi nungaibro dada nang yaudana hingba ngamdiye dada Chanu harauna kapsaduna surbu konsilai dada ai lankre ai minoki manbana dada dagi laakre adubu ai dada budi ngasisu nungsiduna leiriye ai dadagi maikaita yengduna leiriye ai bo mukta ngakpiyo Chanu bu mathadagi lauthokpiduna marai bakta nungsina chupirai hayo aigi chakadaino Chanu Julie da makhutu khatuna kaushilli Chanu machagi makoktu nanthabiraduna Dada ibanigi nushirabi icha thoine Julie se tu nangi nacha sida leire Julie mapitana khangmu ngamdraduna makhya chiklaga machabu chena konsilli Julie su mapabu konsilladuna Papa kapkano Papa na kapado ai yengba ngamdiye se kapkano ba Mapagi mathadagi thokladuna mapagi pidu taithokpiri Papa kapkano Machagi makhutu nushina chupiraga Papagi thoi ichagi nushiraba saktamse ubada papa na wajaramba pumbado kokpagum taure Papagi mitmangdagi amuk hana lakhranu ko Papa khangma ngamdre thoibi Papa ai amuk hana chatloye ai papa yam nushiye Papagi nakdagi ai chatloye Machagi mamaidu nushina nanbiraduna Lolita su phamtharakduna Imagi thoi icha na ngasi gyan taraklabada ima sirabasu yare surningamdana Mama
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯨꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯆꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯩꯕꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯩꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯁꯨꯔꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔ ꯖꯨꯂꯤꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯅꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯔ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯖꯨꯂꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯌꯥꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯁꯨꯔ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯄꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣꯕ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯅ ꯄꯝꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯨꯂꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯊꯛꯇ ꯁꯨꯝꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯕꯒ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯇꯨꯗꯅꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯅ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯅꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯇꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯆꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯆꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯗ ꯀꯤꯖꯕ ꯈꯨꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯃꯤꯁꯄꯨꯔꯤ ꯑꯃꯤꯔꯁꯄꯨꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯨꯛ ꯈꯥꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤꯌꯦ ꯖꯨꯂꯤ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯟꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯗꯥꯂꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ ꯂꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯅꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯗꯥꯂꯟ ꯆꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯗꯥꯁꯨꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯂꯟ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯗꯥꯂꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯗꯥꯂꯟꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯟ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯆꯅꯨꯅ ꯗꯥꯂꯟꯕꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯂꯟ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯣ ꯆꯅꯨꯅ ꯋꯥꯖꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯟ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯆꯅꯨꯗꯣ
wazabadi phana wazakibani dalan busu kayada nungsijakiba adubu dalan dasurgi thawzalna magi punsi kan bikibane chanu bulana di lawgano aisu chatlukige lan mabidu taithoktuna nangdi luhongba yawgadra sida aina tana magi kanale aikhoi imong pulap chatuna ne mabu kainadan pirugadawri bane naubi aisu chanugi luhongba soidana lakaniye naubi nungaitana dalan magi luhongbado imitsina uraga aigi iralgi chairak phangobani khanjage magi aifa mangol piba ai pame mana nungaina leikibado ai pame lan mai leiduna chatkre naubi di langi matawbu nungaitana yingzahuri dalan nahaki khanta hodraba khongfam do soiram laba natraga khongfam dugi khongthang do mafam chana thanglam labadi ngasi chanugi nakta leramgani ko asumna asu matamdi sum haujin kibana kumja kaya dagi ngai jarakpa chanu amadi surgi lohongma numitni chanu maitai gi fizol ning thina se chaduna nungsiba magi ngaksam do hukchanaba kundo parengbu thawai tana lengli madu ubadalan ningamdana thamoi kaina pirang sintharai kundo lengba loiraba tungda makhoidu marang langnari naubina pochai singse pamlabo nangbo chanuna keigi asuk yam leirino nangna gi honabi behen malle sidi aina leirakpa nati nangna natrasu da premna oiramni nati chanu ngakna adudi kana naubi tapna dalanane chanu leplambadagi tungkhangan halaktuna yaw ngakna kari dalana chanu nangi lohongba dalan sulakani haibani soidana laangmani ye chanu ningamdana kaino nang haidubo karigi mafamsida laktoribano chalo khamucho dadabu fana nungshirabasu dalana mitmangda leirabadi ai luhongba ngamgani thazadiye chalo naubi dalan bu thingucho karamna ai chalo amta thingucho ba lan mapidu taithoktuna kada jangai chanu landa ningamdana yenglai lan changsilaktuna chanu nangi nungaitana ba dana amuk hana tawlaroye ngasina nangi saktam si uzaba aroiba numit haibado thokla male ngasi ai suknatagi nangbu nungayai faba mangol piba lakpane atai ahenba ai kaisu pamdiye chanu nungaitana dalan lan makhutu tingthokladuna ikhutna leiramlaba tanglaba mani amabu amapoina khalluba ai ngasidi manido amuk hana fanglaroye madugi mahut madiduna leiriba mafamdo mabu cheksina thambiba magi mitludagi pita handaba asida khanba natana haujik aigi pangal kaisu leitre chanu mapita na khangli naubi su nungaitana tamna thokre dalan aina famda landi lan kidabani ko ai dadabudi thamoi singna nungsizakibani ko dadaga pulsi kongloi oiba pamjakibane adubung asidi hik launa kapcharai sursu thongjindagi wana tajaduna khangli lanna nangladiye chano aina lalubana ngasidi aina chaina se ifamda tajahobane yumduge koibadu yengladuna laiba fobina hangni asuk chawraba nungairaba yumsida nangna leigadoriba laiba faye nangdi chano mapidu taithokladuna ningamdana mane laiba fabi aine nungairaba yumsida laibagi laiba fabado natiye aigi dadagi nakta lengdana laiba fangadoriba aise laiba fabine leikhokdagi kelabi chana fam khangdrabi leirang ayakpo ningthiraba leikolsida manga leiduna nahona na salanbire dada thengnaramdraba punsise mafam khangdana pupugi manakta chalangwaniye
dada thengnarubana aigi punsi kanbibane mapidu amukasu daithoi dada di aigi ipuroiba natiye mahakti aigi isorne aigi pumnamakni pirangtana marup oina lakhiba aibu magi nusi rikna nahounana hingbagi thauna hapikibane ai dadabu yam nusiye aduga juligi mapa ai dada natana kanasu khanba ngamdiye kanasu khanba ngamde juligi mapa aigi dada khaktane lan ningamdana chanubu yengli chanuna dadagi i natrabasu mahakna senajarakpa mapa amadagi tadiye mama amada piba mingthol poktaba ayokpa macha amabu mapa amana piba mapa ama oibagi chaba minusida aigi dadada uva fange lanna to ai taba ngambagi pangalai tresano khange nangna hainingli ai khange mapidu taithokladuna aigi iralgi chayakni aina fangibase chano ngasi nangi nungairaba numitsidha nang wakhal henjina khangano makokta nanthabiraduna ngasi haiba numitsidagi nangi mitlugi pi amuk hana sinthadaba oyuko nangi awaba pumba dadana mafamsidagi puduna chatlaganiye aroibo aina aibo mukta dada haina kawo chanu ningamdana yengjaraktuna dada awabadu thamoida phajiladuna chimbalda momo noglaktuna chanu nang nungaiba to oirauko makhatana leiba ngamdana mapidu taitholaga ka adudagi thokre lan thokraba tungda chanu khangba ngamdraduna kapjarai dada sura khangaude ka da changaktuna chanu sur changlaklavada khangba ngamda chensinduna surbu chena konsinjaduna kapai dada ai bu thadokpiganuko sursu chanugi awabadu ubada chanubu konsinbi ngasi ibani ge nungairaba numitsidha nangna dumna tawbodo dada nungaitiye kapgano Manipuri laitrabasu makoi maitegi chatnabida luhongkre mabani harauna kundongnabadu ubada landi thamoi kaini yengzari miyoibagi khanthaba ngamhaudraba wakhal amana kayamuk yamna soali haibada aigi ifamdagi tamjahorasano asuk nungsikrabi nangse nungsina aigi mitmaksida atopa kanaga punsi oikreko chahi anigi matongni chanuna Julie se thado omi angang se warani ba Lolita changaktuna manau pase nusida na ngahak pamjabani pamu kaisu tawroi chanuna ima angang se mapuklama mani tawbani isu thoibi nanau chaklambagini mamada pikro bobo khoina nause yam nusiba aduna inakta thamningi angangdu mamada pirai sursu halaktuna changai Julie mapa ubada harauna papa sur Julie gi manakta famladuna wana halasu icha thoibigi saktam si ubadane awabaga pumkaw kawe Lolitana khitangaire abinasu chawrak toba surna icha ani ga sadane aini hinglibase chanuna hingo aikhoi di kaisu natro sur chanu danu shine yengladuna nangdi sani kaino amatani aduna kai ya sa thamdoino Julie noktuna ikai da male makhoi punna nongminai matang asida Nilu Laishram gi Khongfam Amana haidibo wari asi loisinjare wari asi bo howbadagi loiba fawba tabiriba listener pumnamapu channel asigi maikaidagi thagatpa phongdokjari mathangda muk hena nungaiba anawa wari ama puduna lakjage mayam pumnamakna ngaibiramu